đời thôi việc khổ kaua po utay na wat ka Jesus manubut mangisalakan ariken Diyos ko nagserbi akin ka o Ama nagserbi akin ka Diyos nga nangarami di langit ken daga sikati amin ko sikati Diyos ko agserbi akin ka amok nga tumulong ka inakatibay-bayan urayadot na pagkurangan siya katitulungan pagkaya't tutagyan iti pagkayatan yawat kon dato'y biyag ko kilkao apo utay nawat ka Jesus manubut mangisalakan ariken Diyos ko nagserbi akin ka nagserbi akin ka o Ama nagserbi akin ka Diyos na nangarami di langit ken daga sikati amin ko sikati agserbi akin ka amok nga tumulong ka inakatibay-bayan urayado tinapagkurangan siya katitulungan lakaya't ko't agbyag iti pagkayatan sikati amin ko sikati Diyos ko agserbi akin ka amok nga tumulong ka hindi nakatibay-bayan urayado tinapagkurangan sa katitulungan lakaya't ko't agbyag iti pagkayatan lakaya't ko't agbyag iti pagkayatan